hkrang mu u ga, mare chyinghka ni e tinang a baw hpe sharawt mu, prat dingsa na chyinghka ni e tinang a hkum sharawt mu. Ngai gaw Yehova hpe nye a shingbyi shara hte wa hpang ngai hpa nga ai Karai Kasang, nang rai nga ndai, nga nna tsun nga na nngai. Karai Kasang Wa e, dai ni 2021 November 15 ya jahpawt hta e, Madu nang tsawra ai anhte kahpu kawa salang, Saugam Awng hte ningdum ningtau jeyang, langai hpe e Karai Kasang jaw ya dum nta nnan hpe e na mying nsang hta kyu hpyi ap na hpaw hkang lu ga majaw chyeju dum ai shawng nnan e, anhte ndai nta hpe hpaw ai hku nna shinggan kaw e sumpan rep ai lamang hpe anhte galaw nga ga ai. Dai magam bungli hta na chyeju shing nna hpe e grau nna, ndai lai sumpan rep de anhte shang wa ten hta, Karai Kasang a hpung shingkang hte rau shang wa lu nna, Karai Kasang a chyeju hte rau, Karai Kasang hte rau anhte shang wa lu na ahkaw ahkang jaw mi, grau nna Karai Kasang hta shingbyi nga lu ai, Karai Kasang makawp maga hte e, Karai Kasang lawm ai, Karai Kasang hte rau shanu nga lu ai, dum nta tai lu ga, Karai Kasang kaw na chyeju nnan nnan ni hpe e hpaw shang nna, Karai Kasang a chyeju hpring ai hku na, dai dum nta hte shang wa lu na chyeju Madu jaw ya mi ga, Karai Kasang shaman ya rit ga, Karai Kasang rau rai nga rit ga, Madu a hpung shingkang hta e, baw le da dum nta rai lu ga, ngu nna, dai hkye hkrang la lu Madu Yesu mying nsang hta akyu ara hpyi ap ai hte, dai lai sumpan hpe e, anhte di dat e, dum nta de shang wa na ga ai Karai Kasang hkap la na shaman ya rit, tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ndai dum nta gaw, Karai Kasang makawp maga ai, Karai Kasang shaman ya ai, shim lum ai, ngang grin ai, chyeju hpring ai, shani shagu chyeju nnan nnan ni hte e hkrung lu ai dum nta rai lu ga. Ndai dum nta kaw shang wa kaw na, ndai dum nta masha ni, Salang Saugam Awng hte langai a dum nta hta mung, shawoi n lu ga chyeju nnan nnan ni hte hkum tsup nga mu ga, ndai dum nta pru wa shang wa mahkra hta, Karai Kasang a chyeju gaw tut nawng dinggrin anga nga u ga, ngu nna, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a mying nsang hta shaman ga tsun let, ndai dum nta hpe hpaw dat ga ai law. Karai Kasang a chyeju hte e, dum nta ningnan hpe e, gaw kap la lu ai, anhte kahpu kawa salang lahpai, Saugam Awng hte e, kanu kana jan Chyum Sang Htang Ra, jan hpe e, Karai Kasang jaw ai e, dum nta ningnan hpe e, hkam la lu ai hte maren, Karai Kasang a man hta e, chyeju shakawn akyu hpyi ap nawng ai, hpawng hpe e, hpang sa wa ga. Yehowa gaw dai nta hpe n gap da yang, nta gap da ai ni kaman sha galaw kau na mu ai. Yehowa gaw dai mare hpe n sin yang, bau sin ai ni kaman sha sin kau na mu ai. Akyu hpyi la ga. Chyeju hpung shingkang arawng sadang hte e hpring sut hkrup ai hkam Madu Karai Kasang Wa e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ai re. Madu Karai Kasang Wa e, Madu a chyeju san san hte sha, ndai zawn na e chyeju dum shada hta rai timung, dai ni na ahkying aten hta e alak mi, Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn shagrau lu na ahkang lu ga a majaw na chyeju hpe shakawn ai. Wa Karai Kasang e, dai ni 2021 November 15 ya, 1 ya shani hta rai timung, Karai Kasang Wa hpe e, tsawra ai, anhte kahpu kawa salang, Lahpai Zau Gam Awng hte e, kanu kana jan, jum tsang htang ra, yan lahkawng hpe rai timung, ndai zawn re na e dum nta ningnan hpe e, ndai zawn re na e jaw ya ai hte maren, Karai Kasang Wa e, Karai Kasang Wa a man hta e, chyeju shakawn ai lam hpe e, anhte ni ndai hkying dan kaw na e, galaw sa wa na rai nga ga ai re. Madu Karai Kasang Wa e, nang Wa chyeju san san hte sha ndai zawn re na e dum nta ningnan hpe e, galaw gaw gap la lu ai chyeju shakawn ai lam hpe e timung, anhte ni Karai Kasang Wa a man hta e, ndai zawn re na e, tsawra hkungga ai kanu kawa ni, kahpu kawa ni hte e rau sha rai nna e, ndai zawn re na e, Karai Kasang Wa a man hta e chyeju shakawn ai dum nta gaw Karai Kasang Wa up hkang ai dum nta rai nga ai hte maren, Karai Kasang jaw ai hte maren sha, ndai dum nta hpe e Karai Kasang Wa lata hta e ap nawng chyeju shakawn ai hpawng hpe rai timung, anhte ni galaw sa wa ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang Wa lawm ya nga rit. Grau nna e, Karai Kasang Wa hkap la ai chyeju shakawn ai hpawng byin tai lu na matu, Karai Kasang Wa ndai hpawng hta e nang Wa lawm ya nga rit. Hkungau shagu a ntsa hta rai timung, Karai Kasang Wa na kabu gara ai shaman chyeju hpe hkam la lu na, ngwipyaw kabu gara hte e, Karai Kasang Wa hpe e shakawn kungdawn lu ai, ap nawng daw jau lu ai, chyeju shakawn hpawng Karai Kasang Wa shabyin tai shangun ya nga rit. Jahten jahtrun ai agung alau mahkra hpe timung, Karai Kasang Wa yin seng kau ya let e, ndai dum nta ntsa hta Karai Kasang Wa bau sin makawp maga ya nga rit. Anhte a hpawng hpe grai n hpang shi nga yang, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e anhte shawng nnan akyu ara hpyi ap nawng ga ai, tsaw htum ai Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Nta hpe lu shangut na matu atsam jaw ai majaw, Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju dum ga ai. Ayan hku na gaw hpa atsam n nga ai ga ai. Rai tim, Karai Kasang gaw yawng hpe dang di lu ai hte maren, ayan hpe ya zawn shaman ya majaw, chyeju dum ai ngu na, lu sa wa ai sara ni hte rau, hpung sha ni, dinghku dingyawt ni yawng hpe chyeju kaba sai ngu tsun yu ga ai. Tut nna, nambat langai hku na hpyi shawm yu ai lam gaw, ya, ye, hkai nta hta nga ai, awa lam du, hkum hpyi hpyi yu ai, awa shi a matu hkam ja lam hte, ngwi pyaw, sat hkam sa lam du, awa hta hpyi ya le, tut nna kanau, Nang San Awng hte nang ra dat sha yin lam matu ma, sha yin shawng lam hta hkam sa ai lam hta, Hpa ting bai kalang n hkrum ai sha, Karai Kasang hpe hkum sa na matu akyu hpyi ya rit nna, tut na dai kanau kaji nang ra lat wa gaw ya, seng hpaw na nga na shi gaw, shi seng hpaw da ai lasha hte na, rang gaw na jap ja wa hte, shi na shung lam hta, ga mi hku na, shi hpe support gun ai hpe yi, anhte ngai a kanu, gai ani ding gai, sap garai pa sai, sinsi jan sai, shi na ya hkum ja hte rau sap hkum jaw shadum ai, matut na shi a shawng nang hkum sa nang hta, rau gaw na sap galu ai hte, angwi lu hte, shu sha ni hte rau, sap hkum hkum sa nang hte, hpyi hpyi ri ngu, matut na wa dai, mi dama hkawm ga na, jahku yu ngu hpe, ya da hkam, hkawm ga nang hte, angwi pyaw, sap hkum nang hte, hpyi ri ngu. Matut na gaw, ayan hta ya na ra ai lam gaw, ma ngu ai sani mali ayan ngu hkam na shi ai, an hkrum yan ai ya sani ning jan wa sai rai timung, ayan gaw mung jaw ai shani shana hpyi hpyi let, hta hpyi hpyi let, hpyi hpyi let, ayan na hpyi shawn dang, dang dum nga ai. Ayan ya, angai na gaw ya, shi na hkum hkam ya hte, ya hte operation galaw yawng, galaw masai, rai timung, ya ngai na bai jat yang she, ngai na gaw, ndai spine gaw, yawng gaw sin pyi, rai timung, shi na ndai spine sa ai lam chyawm gaw, shi gaw pik taw ai lam rai taw ai, ndai hpe sha wan gaw ya, shi operation galaw yang gaw, sin pyi re ai nga tsun ndai, nang hpe shing ma ma ya, ndai January shata ram gaw, mai na nang gaw sha wan gaw tsun ndai, dai nang hpe hte na ma, ayan na hpe ma hpung ni hkam na lu na hte seng na, seng na, ndang ma angwi pyaw hte, Karai Kasang shangun ya nang hte, shi a ring, matut na gaw, ya ayan, n gaw, du wa ai, ni hte nang masum ding ai, pat USA, USA, hte, ayan, ndai gaw USA hte mung, ni dai, ngai gaw, hkrai na, anhte kwa du i, kwa du nang, ngai mung ze wa ma taw rai, ring nga, kwa du nang USA sa na i nga ngai gaw, USA na kai myit nda da ye, kai htaw myit na USA, mung kai, oh, yi zan na zan kai, hkyik hkam ya na ngai USA sa na le nga sa na, nang na Malaysia du ba, ya du na, Malaysia wa na ya, Malaysia shawng ning hten, ngai gaw, Myen mung de kalang wa na, Myen mung na wa sa dum, Myen mung na gaw, nang sa sanu, htaw sha na, nang sa sanu hkawt na, mu a hkrit le, sa sanu hkawt na nga ga, ngai mung ga mung ngai na, Mungdung gawn de, jahkrat sa na re ngu na ngai bai, ngai hpe, ngai mungdan sa re nga jang, shi hpe, ngai hkyaw na, shi hpe, de, du ai sa wa, sa shan jin sa na, Malaysia mung ngai ye, de, du wa nang du ngai ye, ba neng kaw makyu hpyi, ba si kaw makyu hpyi ngai ye. Du wa, sa shan jin sa re ga nga. Tut na wa, ayan ya ndai, bungli galaw nga ai, ndai, USA bungli galaw nga ai, ayan ya Malaysia mung galaw nga ai, ayan bungli sa wa, hpunang hte, hpunang hte seng na, hpa ting bai galam hkrum sha, amyu hpe hte bungli hpe lu tut hpe galaw na matu, hpyi ya ri ngu, na anhte ya, na anhte wa din hte rau nga, wa din, a ntsa ni, shan yen hpung za ring, hpyi ya ri ngu, bungli si ni, galaw ai, Shi na myit da lam hta, seng ma shi ma myit da lam hta, shi na ma, shawng na matu, seng ning hta, Karai Kasang lam madun na re, Chyeju kaba sai, i nta a matu ni kaw na e akyu hpyi ra ai lam shana mataw hte e, hku tsup ai hku na e, lasora hku nga ai, sara rai nga ai, Reverend Martin Bung daw na Jinghpaw na e hkum sapat hpe hpyi ya na. Dai gaw anhte dum nta nnan hte rau, dum nta masha ni a matu, ra mara hte akyu chyawm hpyi ya ga. Hpan Madu Yehowa Karai Kasang e, na a hpung shingkang prat mi hte prat mi, akyu na grau nga u ga law. Karai Kasang Wa e, na a mauhpa chyeju ni law law, anhte mu lu, hkam la lu ga majaw, na a chyeju hpe ndang zung hkra, anhte shakawn shagrau nga ga ai re. Ya, dai ni, dai hpawt na ahkying ten hta mung, anhte IKBC, nawku hpung a hpung masha rai nga Madu tsawra ai, anhte hpu kawa, Sarang Sau Gam Bawng hte e ningrum ningtau jan, ahtang ra, yan a dinghku hta Karai Kasang mauhpa chyeju hpe jaw ya ai, dum nta nnan hpe e hkam la lu ai a marang e, ning rai nna, anhte hpung masha ni hte e hkau chyap ai manaw manang ni hpe e saw shaga rai nna, na a man hta e anhte ning rai hpawng de nga lu ga majaw chyeju dum ai. Karai Kasang na a man hta e anhte sit shang wa ten hta, anhte langai hkrai n ging n dan, n hkum n tsup ai yubak mara mahkra hpe mung myit dum sawn dum yin la let e, anhte sit shang wa nga ga ai re. Ya ndai hkying ten hta anhte dum nta masha ni a matu, lak mi rai nna, akyu hpyi sit shang yu ga ai. Karai Kasang anhte a hpyi ai hpa lam hpe hkap la na shaman ya rit ngu nna mung shawng nnan akyu hpyi mayu ga ai re. Karai Kasang Wa e, grau nna gaw nampat langai ngu na hta, ndai dum nta hpe e Karai Kasang na a ta hta e, akyu hpyi nna gaw gap wa hta kabu gara hte e gaw gap shangun shakre la lu nna, dai dum nta hpe e hkam la lu sai. Nta masha ni yin la hkam la nga ma hte maren Karai Kasang na chyeju san san sha re ai lam hpe e yin la nga ma re. Karai Kasang na chyeju san san hte sha gaw gap la lu sai, ndai dum nta nnan hpe Karai Kasang na ta hta, dai ni kalang bai akyu hpyi ap nga ga ai re. Karai Kasang Wa e, ndai dum nta hpe hkap la na shaman ya rit ga, mungga hta Yehowa n gap da yang, nta gap da ni kaman sha gap kau na mara ai, nga hte maren ndai dum nta gaw Karai Kasang lawm ai, Karai Kasang gaw gap ai dum nta tai na me e, Karai Kasang a chyeju hpring ai dum nta tai lu ga, ndai dum nta hpe masha atsam hte e chye chyang ai daram grai hkrak hkra ngu nna gaw gap da sai re, tim Karai Kasang ndai masha lata hta gaw gap da hta Karai Kasang matut nna chyeju jahpring ya hte e Karai Kasang bai shangang shaka chyeju jaw ya mi ngu nna mung akyu ra hpyi ga ai re. Dai dum nta ndai htingbut htingra nnan rai nga hte maren Karai Kasang Wa e, dai ni ndai htingbut htingra dum nta mahkra Yesu Hkristu a lata hta e, Karai Kasang na lata hta e kalang bai akyu hpyi ap ga ai. Maw mawn ai lam mahkra kaw na, n hkru n mai lam mahkra kaw na ndai dum nta hpe Karai Kasang makawp maga ya mi ngu nna akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa ndai dum nta shim ai lum ai ngang ai kang ai dum nta tai lu ga, Karai Kasang shaman ya rit ngu nna mung akyu hpyi ga ai re. Dai hta e ndai nta kata hta e Karai Kasang a ngwi pyaw kabu gara gaw jut shara magup hta madu tawn da ya nga rit ngu nna mung akyu hpyi ga ai. Ndai dum nta hta e nga pra sa wa na rai nga, dum nta madu rai nga ai, Sadang Sau Gam Awng hte ningrum ningtau jan htang ra, yan mung ndai dum nta kaw e nga let e, grau na myit mu myit pyaw myit si myit sa ai Karai Kasang hta myit du myit dik ai chyeju hta e ndai dum nta hta nga pra sa wa lu mu ga, ndai dum nta nnan kaw e shang rawng ndai kaw e nga pra kaw na shan lahkawng a dinghku mung grau na Karai Kasang hpe tsawra ai shada da tsawra ai hte e, ngwi pyaw Hkristan kun dinghku grau nna byin tai lu mu ga, ngu nna akyu hpyi ya ga ai. Karai Kasang Wa e, hta sha n-ga, shan a dinghku hta Karai Kasang gaw chyeju law law jaw nna me e, dai ni dinghku hpe e gaw de lu nga ai re, dai chyeju ni hpe mung shakawn ga ai. Dai hta e Karai Kasang Wa e, kashu kasha, matu mara, mayat maya na matu mung, na a mying ningsang hta kamsham ai hte, anhte kyu hpyi dingnyang rai nga ga hte maren, Karai Kasang nang jaw ya na hpe mung anhte kamsham let matut na kyu hpyi ya ga ai. Ndai dum nta nan kaw e shang rawng kaw na shan lahkawng myit mada da nga ai, shawoi n hkam la ga ai, shaman chyeju nnan ni law law hpe mung, hkam la lu mu ga, hta sha n-ga kashu kasha, mayat maya lu ai chyeju mung, hkam la lu manu ga, ngu na mung, akyu ara hpyi ya ga ai re. Rau na shan lahkawng a hkumhkrang mahkra hta Karai Kasang hpung shingkang hte n-gun atsam jaw nna, rau nna kashu kasha mayat maya lu ai chyeju atsam mung jaw bang ya myit ga. Shan lahkawng mung Karai Kasang hpe kamsham ai hte e, sara wun ni a matsun madun ai lam mahkra hpe mung atsawm sha hte padi hkan nang hkan sa ai rai nna, Karai Kasang kaw na chyeju hpe e ala nga ma ai re. Ya, anhte a kanu kana jan hkang ra, sara wun ni hte e rai na me e, tsi tsi lajang ai lam, galaw la lu sai, na chyeju hpe shakawn ai matut na, hte hpu gaw Sang Zau Gam Awng, January hpan e, tut na sara wun ni matsun madun ai hte maren operation shang na matu mung shi kyu hpyi tang shawn nga ai re, dai lam mahkra gaw Karai Kasang a chyeju hkrun lam hta rai nga u ga, n shut n shai lam shagu hta chyeju hpring ai hku na, ndai magam bungli hta mung awng dang ai hku na, galaw gun hpai sa lu na, gadu jaw ya ni, ngu na kyu hpyi ga ai re. Dai dum nta kaw nga let e, magam bungli bungsi matut na galaw gun hpai sa wa na re, ya Amei Zung kaw e shan lahkawng yan bungli galaw nga ma ai. Dum nta kaw na bungli de e sa wa kaw na bai du wa ai hte, ga galoi mung Karai Kasang rau rai nga ya rit ga, mawdaw gau hkang ai lam mahkra hta sadi sahka hte e, hpa numdaw numdang n nga sha shani shagu, bungli bungsi hta hkawm wa hkawm sa rai lu mu ga, Madu chyeju jaw ya myit. Tinang lata amu sha lu ai chyeju, dai lata amu hta chyeju hkam la lu chyeju mung, Madu jaw ya myit ga, ngu nna akyu ara hpyi ya ga ai re law, Karai Kasang Wa e, ndai dum nta hta e jaw ya myit ga, ngu nna akyu hpyi ya ga ai re. Kawa Karai Kasang e, lai wa sai hkying aten hta Madu a chyeju law law hpe hkam la lu zawn, ndai dum nta kaw nga nna, sak hkrung sa wa na shawng lam, asak hkrung lam mahkra gaw, Madu a chyeju hte hpring tsup ai ra n rawng ai chyeju hta Madu lakawn la ai, ndai dum nta kaw nga let e, grau nna galu kaba ai lam shagu hta ninggam shatsaw la lu ai chyeju she jaw bang ya myit ga, lu sut lu su nga mung nga mai, mayat maya gumring gumrat, makam masham lam mahkra hta e, hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hta e, Karai Kasang chyeju hpring ai hkam kaja hte e, myit pyaw hte e, ndai dinghku hta e, gaw de lu ai chyeju tawn da ya nga myit ga, ngu nna akyu ara hpyi ya ga ai re. Ning rai nna, dum nta nnan lu ai ahkying ten hta, shangai chyinghkai ai kanu kawa ni a matu mung, hpyi ya mayu ga ai re. Nta masha ni mung, ning rai nna, kashu kasha ni, dum nta nnan lu ai shiga hpe na yang, shanhte mung chyeju shakawn nga na ma ai re. Hte Salang Zau Gam Awng a chyinghkai kawa, Salang Zau Gawng a matu mung anhte kyu hpyi myit dum ya ga ai re. Karai Kasang Wa, kashu kasha ni, galu kaba chyeju hkam la hpe e, mu lu na lu na, shi mung grau nna Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn shagrau lu u ga, sak hkrung lam hta Karai Kasang mai kaja lam hpe chye na me e, mai kaja sak hkrung lam hta mung shi hkawm sa lu u ga, ngu na mung kyu hpyi myit dum ya ga ai re. Matut na asak kaba sai re, sak galu ai hte e, hkam kaja hte e, kashu kasha ni matu shaman ga law law naw tsun lu ai kashu kasha ni, galu kaba hpe myi hte jaw mu lu na lu ai chyeju mung matut na jaw ya myit ga, Karai Kasang hkraw n yang, ndai kashu kasha ni a dum nta hta e sa du lu ai America ga hta e kashu kasha ni hte hkum tsup lu ai chyeju mung jaw bang ya myit ga, ngu na mung kyu hpyi ya ga ai re law. Karai Kasang Wa e, Salang Zau Gam Awng a kanau yan rai nga ai, Nang San Awng hte Nang Ra Lat a matu mung kyu hpyi ya ga ai, shan nau galaw ai magam bungli mahkra hta e, myit ai mang ai lam hta, hpaji shakut ai lam mahkra hta, Karai Kasang rau rai nga ya ga, manu dan ai, ramma prat hpe e mai kaja de ai hku nna, Karai Kasang tsawra ai hku Karai Kasang hpe hkrit hkungga hku nna, shakut shaja lu mu ga, asak hkrung hkawm sa lu mu ga, nhtoi tai lu mu ga, kawa hpe mung grau nna, lanu lahku lu mu ga, ngu nna mung chyu hpyi ya ga ai. Dai hta e, kanau nang ra lat, dai la shu ga ai, lasha seng hpaw ai lam, anhte na lu ga ai. Dai seng a matu shi galaw magam bungli a matu mung chyu hpyi ya ga ai. Dai magam bungli grau nna awng dang u ga, shi myit tawn da hte maren dai bungli kaw na ja gumhpraw law law hpe tam ram la lu nna me e prat hpe gaw gap lu ai, dinghku ta masha ni hpe madi shadaw lu ai, chyeju mung madu jaw ya myit ga, ngu nna akyu ra hpyi ya ga ai re. Wa Karai Kasang e, hta sha n-ga mayu dum nta masha ni a matu mung akyu hpyi ya ga ai, grau nna asak kaba sai kani rai nga ai, tek kanu kana jan hkang ra, chyinghkai kanu sha ni hpe tut na, lam woi lu ai, kawa tai lu ai chyeju mung jaw ya myit ga, shan nu shan wa ni a myit mang da ai galaw magam bungli mahkra tut na chyeju jaw ya myit, mahkan nau hpaji shakut ai lam hta mung, grau nna madu kaw na chye chyang gunghpan galu kaba wa lu ai chyeju madu jaw ya myit, nkau wa, ga hpung hta shakut sha ai lam mahkra hta mung, matut na, ten na na madu magam bungli hta ap nawng daw jau lu na chyeju jaw ya myit ga, hpungtau jan mung, hpungtau wa hpe e grai madi shadaw lu ai kanu kana rai nga ai re, tut na, grau nna madi shadaw let dinghku hta kanu kaja tai, ten na, nawng daw jau lu ga, tau jan galaw nga ai nta mahkra hta mung, madu matut na chyeju jaw ya myit, ngu nna akyu hpyi ya ga ai. Nang kaw e rau rai nga ai garat kahpu bawk ni mung nga nga ma ai re, anhte hpungtau Seng Tawng hte e ningyung ningtau wa rai nga ai Salang Tawng Hkawng, anhte dum nta masha ni a matu mung akyu hpyi ya ga ai re, anhte hpu wa Salang Tawng Hkawng hte e hpungtau Seng Tawng, mahkan nau ni yawng a ntsa mung Karai Kasang kaw na ra chyeju ni hpe jahpring tsup ya myit. Ya, hpungtau Seng Tawng shi shana bungli galaw hte maren shi pu ai bai lam ni mung law law nga na re, shi a mawdaw hkau hkang ai lam mahkra hta Karai Kasang galoi mung rau rai nga ya rai nna, amu sa kaw na galoi mung ngu ya pyaw bai du wa, ten du hkra madu galoi mung rau rau rai nga ya rit ga ngu nna, shana bungli galaw ai hpungtau Seng Tawng a matu mung malap mi akyu hpyi ya ga, hkam kaja, bu gara hte hte seng nna, mani mana kaw nna, ya hte kaw nna me karum la ni yawng a ntsa ni, madu kaw na chyeju jaw ya myit ga, dai ni anhte ning rai nna, sa du let e chyeju sa shakawn ai hkum ngau shagu mung, kabu gara nang hte du lu zawn bai wa hkrun lam hta, ngu ya pyaw bai du jep wa lu ai ten du hkra madu rau rai nga ya rit ga, Karai Kasang Wa e, dai ni ning rai nna, rau sha hpawng de nga ahkying ten hta, mungga hte mung anhte jawm n du la na re, mungga hkam la lam mahkra hta madu myit du myit dik ai, mungga hpe hkam la lu ga, hkawn tsun ya na rai nga ai, na shangun nchyang mayam wa a ntsa e mung Karai Kasang n-gup n-gau hpaw ya nna, Chyoi pra Wenyi jai lang ya rit, ngu nna akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, dai ni ning rai nna, dai dum nta nnan hte rau ndai kaw e nga pra sa wa nna, nta madu rai nga ai Salang Sau Gam Awng hte ningyung ningtau jan hkang ra yan a asak hkrung lam mahkra hpe na ta hta akyu hpyi ap ga yang, anhte hpyi na lam n ging dan n hkum n tsup ga rai timung, mahkra hpe chye nna hkum tsup hkup ai chyeju hpe jaw ya, anhte hpe e Karai kaw na hkye la na htani htana lam de woi wa ai, hkye hkrang la Madu Yesu mying san hta kamsham let akyu ra hpyi ap yang, hkap la na shaman let shaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Nye kyu hpyi ga hpe na ya rit Madu, madat maya Madu, myit sim ai jaw rit. Amen. Grai chyeju kaba sai i, dum nta madu ni akyu hpyi ra lam hpe e, hkum tsup ai hku na e, akyu hpyi ya ai, Sara hpe grai chyeju sai hku re law, ya ndai hkying ten hta gaw, INKBC, Singkum hte Karai Kasang hpe e, shakawn na hkying ten re. Htum Madu Yesu Hkristu sha mat yang, dum nta hpe hkawm tawn da. Tsaw htum Karai Kasang jaw ya ai chyeju, dum nta ya anhte lu. Dum nta hpring shawng shang wa yang, Hpan Madu Yesu mying shawng dan, nta hpe Hkristu hta ap da. Chyeju yawng Madu lajang yang, ndai nta dinghta Hkristu mying hta sha, ya ap kau hkrup myit hkam la. Ndai nta Yehowa n gap da yang, gap ai ni akyu n nga. Dum nta hpring shawng shang wa yang, Hpan Madu Yesu mying shawng dan, nta hpe Hkristu hta ap da. Chyeju yawng Madu lajang yang, Yesu nang hpe nta nta ya ap ya, nang hkap la mahtawk nga ga. Nta kata Yesu tsawra myit hte sha, dum hpang sin sha man jaw ya. Dum nta hpring shawng shang wa yang, Hpan Madu Yesu mying shawng dan, nta hpe Hkristu hta ap da. Chyeju yawng Madu lajang yang. Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, shani rai ga, ngu nna shawng nnan anhte hpe e yubak arai kaw nna hkye moi hkrang shaw la, anhte sanggawm sa lam nlang hte hpe e jasan jaseng shachyoi shapra kau ya rai nna, chyeju hte mai kaja lam hte anhte sanggawm sa lam hpe e bung hkup ya rai nna, Karai Kasang n dat da ai sumsing a sali wunli hpe hkam la lu u ga she, anhte hpe kasha tai lu na ahkang aya lu hkra shagrau tsaw rai nna, dai htani htana asak a hkrun lam hta lakawn lanawn ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram yu ai re. Ya dai ni gaw anhte tsawra ai hku kawa Salam Lahpai Zau Gam Awng hte kanu kana jan Jumzang Htang Ra, anhte yawng chyit sanu hte e, Pa Awng hte angai ngu na shaga, yen na na sanggawm sa lam hta Karai Kasang hkyen lajang ai chyeju wunli hta e, ninggam kaba langai mi, chyeju wunli kaba langai mi hpe hkam la rai nna, Karai Kasang hta e chyeju shakawn ai myit masin hkungga hte rau sha rai nna, dai chyeju dai hpe matut na hkang zing let, dai hta e mayat maya gumja gumhkra ringhkang gan ga awng dang ai lam ni law law hte Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan shadawng lu na matu, ap nawng nga ahkying aten ladaw mu rai nga re. Anhte Wunpawng ni la tsun tsun ai, mali zinghka nhtoi kaja ngu gaw, ning re nhtoi hpe la tsun ai ga rai nga i, hkrun lam hta e kaba la ai chyeju wunli sali ni hpe anhte hkam la ahkying aten hta e, Karai Kasang a jaw ya shani shagu na sanggawm sa lam hta grau nna lap la ai chyeju nan rai sai law, ngu nna anhte jawm shakawn kungdawn ai aten mung rai nga re. Pa Awng hte gaw Mandalay kaw nga kaw na, ngai hte mi chye hkat ai re ta, ngai gaw shi hpe lami malap sha gaw, lami ram kaji bang kaw wa ang ai rai nga. Ya shi hte rau sha doi taw wa, anhte Mandalay buga kaw e, ramma hpawn tai wa sai, Labang Awng Htoi ya hkrak kaba kau di na Florida ga nga taw nga ndai ni, tsawmra ji ja bai shakut ai ga re, shi hku zau tu, nta kaw wa nga rai di na, hkan nau ni gai law ma ai hka, kawa ni ba naw share du bai rai, numsha langai sha matep ai rai nga. Rai yang gaw, dai gaw e, gara gaw gare, de kasha re, machye jinghku nga hkrai hkrai re, shachyen dat shagu zau tu nta kaw du yang, kaji ten kaw na shi kaw lakai na, azat atsam ai na gai hkawm sa ja ai i. Yang gaw, nang America bai du wa rai gaw, hpungtau zau re ngu wa hte bai hkrum lu e. Yang gaw, bai jahta yu, jahta yu, nang ngai hte gai chye ni a jinghku kasha ai bai rai taw, re lam hpe bai mu mada rai gaw, kanu dim yan kawa dim rai nga, hpungtau zau re yan, akyu hpyi ai aten shagu hta e, Zau Gam Awng hte angai nga, Htang Ra ngu gaw, nang kaw na ni hte chye law, dai shaloi mung gaw, hai tsun sadawng gaw rai timung, dai shaloi ngai na gaw, ndai wa hpe, hkum mung grai kaba nna grai sawn nga ai sa law, manaw maka e. Ai, dinghku de rai sai, dai rai majaw, htaw kaw e, nang de sa wa na matu nak na ma ai nga, kanu tim yan kawa tim kyu hpyi nsen hta e, anhte law law lam na saga ai. Hpungtau seng tawng bai rawt du wa, kalang bai ngang hta hpa ra akyu bai hpyi shadaw, ta gaw kyu hpyi ten shagu zau ga pawng yan ang ngai na matu kyu hpyi ai pyan n nga. Dai majaw, hpu ni, kana ni, e, nang kanu tim kawa tim ni kyu hpyi ai nsen hta chyeju wunli hkam la nga ma ai. America kaw na nang de bai du wa sai ta, bai nga, ndai yan du ai hte kwin n jau ma re law. Manu maka zet ai, e, mani sumsai sha na yawng na chit tawng tai wa sa lahkawng. Hkring hkak nga hte IKBC masha yawng hpe shan n chye, ngai mung n nga, gade nta nga ting, prat na du wa wa re. Gade daram law wa ngai gaw, nga dawn gaw ngai she sharin ai re wa hai, nye madaw shara bai galaw madang hkra bai du hkra re, e, manu maka zet ai gaw ga le. Anhte yawng na chit tawng yan rai, rai gaw ya dai ni gaw, Karai Kasang a chyeju wunli hta shan yan, America du wa ai ten kaw na n lagawn ai sha e zet latsau rai na shakut ai. Du ai gade nna hte nta, na matu htingbu htingra chyeju dum nta hkam la lu na matu shakut na de, nna rawt grai ma wa gaw, nta mai mari wa hte tam masai law, tam masai law nga gaw, nta tam ran gaw, nang ni gap da chyalu rai, rawng da chyalu rai, nta n rai sai law, sara ai nta nnan gap na hku rai sai ta, nga shiga na. Aya teng lai wa sai ba hkawng sum gaw, e nta, zaw lu la sai law, sara e, nga na hpe wa hte rau na, anhte shaga ai ni na, nang gaw, zaw hkaw kyu hpyi la ai hte, ngai ndai lam ni hpe myit dum nga. Aw, Yehowa Karai Kasang hpe e tsawra hkrit hkungga nna, shi a lam hta hkan nang nga ai shadang sha de shi sha yan na na prat hkrun lam hta Karai Kasang amu kaba galaw sai re law, i ngai dai shana de sha gaw, ngai langai hkrai sha dai hku hkam la nna, marang rang mung wat she chyi she ngan e htu, aw, chyeju marang rai sai. Ya dai ni gaw, shan yan hkam la, chyeju htungbut htungra dum nta nnan hte rau sha rai nna, asak n gawm sa lam hpe Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let ap taw nga aten re. Dingshawn ngu na tsun dat ai ahkying aten shagu hta e, anhte ndai gaw re langai ngai gaw gap tawn da, tep me rai nga i, ta ndai hpe anhte gaw gap ai hpe anhte ngut kre la lu nna, ndai hta shang shanu shang wa na ahkying aten hta e, Karai Kasang a chyeju re law ngu na yin la let na anhte kamsham ai ni gaw, Karai Kasang a lata hta ndai dum nta hpe makawp maga bau sin lakawn lanawn ya hta e, shanu machyu sa wa na anhte dum nta masha ni mung Karai Kasang makawp maga bau sin ai hta e shim lum ai hte hkam ja ngwi pyaw hte na i, prat hkrun lam hpe gaw gap na dai hta galu kaba sa wa lu na matu ni hpaw hpaw akyu hpyi dan hta mung, ndai lam ni hpe anhte hpyi saga ai re. Ya dai ni America mungdan na mabyin masa hpe anhte yu wa ai ahkying aten hta e da, masha law law gaw house ngu ai hpe grai shakut ai re da. Gade daram hkyik ai fancy house mansion kaba ni hpe lu rawng na matu, n hkyi n tsang ai na shakut nga ma ai da. Most often people forget to build their home nga i. Shanhte na home ngu gaw dinghku nta masha ni hta nga yawng kumhpawn na shanu machyu mai ai shara hpe home nga na tsun ai i. Dai home for sale nga jang nau n tsun tsun na, house for sale nga jang property hpe dut ai rai nga i, home nga jang gaw family ni hte combine bai galaw tawn da hta e, dai rai majaw da, shinggyim masha ni na asak hkawm sa lam hta e, ngwi pyaw simsa lam ngu ai kata hte na shawng lam prat hkrun lam hpe gaw gap ai ten hta e i, tsa lam shadang 60 jan gaw n di n da ai na America ga gaw e hkan apa nang taw nga masha rai law ai da. Ndai lam hpe anhte grau wa mu mada ta nga yang, dinghku ni a na ngwi pyaw simsa lam kata zawn re ni, percentage 50 jan gaw dinghku moi na lahpai laja na mahkawn zawn nga i, sha hti htum pa byi n jang nga, hta ra, bra ra lam hpe ka ai ahkying aten hta, ndai America ding de ga re law, masha law law gaw da Karai Kasang a lata hta e tinang na asak hkawm sa lam hpe e ap nawng let e, dai hta e gaw gap na ngu lam hta e dum hprut dum hprat re majaw, ayai aya n di n da mi tsun ai family ni, broken family byin, broken family byin wa ten hta hkam sha ra wa ma ni ngu hta choice n nga i, kanu kawa kaning woi di jang kaning hku na shanhte pra ra re majaw, unsecure and unloved environment ngu ai i, dai hta e shanhte tsawra myit kata, shimlum lam kata zawn nga hta e ma ni, myit tsang let ai na prat hpe gaw gap ra ai re majaw, shanhte a na prat hkrun lam hta e secure byin ai hku na n kaba wa ma ni gaw, shinggyim mahpawng hta e grai rai na i, mai kaja lam hpe hkrang shapraw na matu nau n gwi ma ai. Dai zawn re mabyin masa lam hta dai ni America mungdan kaw pra nga ma ai hpe. Dai lam ni hpe grai rai na lachyum sung ai hku na, dai a manu hpe chye na shakawn kungdawn sara wa gaw, 127 la na shakawn kungdawn hta e, daw kaji 1 kaw na 5 hta e, azin ayang rai na, ka tawn da ai lam hta e, Yehowa n lawm ai asak hkawm sa lam, kaman lila she rai nga hka. Yehowa lawm ai asak hkawm sa lam gaw, a lu ai she rai nga hka, ngu ai lam hpe e, Shi myit dum let nna, n-gun jaw tawn da ai, shakawn kungdawn ga langai hpe shi ka jang lu ai. Shi kaning nga ta nga yang, Yehowa gaw dai nta hpe n gap da yang, gap da ai ni, kaman sha gap kau na, kaman ngu ai ga, English kaw gaw vain nga i, hpa, useless byin ai, asan gawm sa lam a lam hpe shi ka ai. Yehowa gaw dai mare hpe n sin yang, bausin ai ni kaman sha sin kau na mu, another vain, kaman lila hpe shi ka ai. Kaman sha sin, jahpawt jau jau e rawt na shana aten lai hkra, hki ba let shat sha timung, kaman lila rai nga, kalang rai nga, masum lang. Kadun la ai shakawn kungdawn dawk ji manga ha lawm ai shara gaw, kaman lila, kaman lila ngu hpe masum lang ga. Chyum mungga ting hta yu wa ahkying aten hta e, Karai Kasang lawm ai sumhkawng sa lam hte, Karai Kasang n lawm ai sumhkawng sa lam hpe shingdaw wa ahkying aten hta, ndai kaman lila ngu ai, anhte Wunpawng ni tsun ga gaw, na du dik ai ga hpe na lang lang rai. Karai Kasang n lawm dam ai rai yang, kaman lila, Karai Kasang n lawm ai rai yang, hpa akyu n pru ai lam ni hpe e, law law lang ga i. Dai rai majaw, oh, ningpawt ninghpang laika kaw na tsun wa lam ni hta e, kaman lila lam ni hpe, hpaji ningli sara wa shang gaw, kaman lila, kaman lila ngu hpe kahtap gala la nan shi lang ai. Ga shaka ningnan de bai du wa dan na, kasa Pawlu ndai lam ni hpe law law lang tsun ai. Kaman lila re. Hpaji ningli sara wa gaw, jan a npu e, nbung e shachyut ai bungli she re ai ngu hpe kaman lila ngu de shingdaw. Kasa Pawlu bai rawt rai ai ten dai gaw, htwi dat ai ten hta nbung hpe htwi dai zawn zawn sha rai taw nga ga, hpa akyu n pru kaw sa anawk taw ga nga ai hta. Dai kaman lila lam ni hpe ga re. Timung, Yehowa lawm ai sumhkawng sa lam. Dai majaw ya, dai ni na nang nta dungshawn shang ai ahkying aten hta e, ndai nta gaw brand new gap la nta rai nga. Ba Awng hpe ngai tsun ai gaw, ye, unfinished garage, Ba Awng e, ngai nta mari dan hta e, hpa, an mung chyau lachan ai na mari ra rai nga, unfinished byin taw nga garage mari hkrup rai nga. Ngai mung jan hpan na chyeju na chye shakawn na akyu chye jashawn ai wa rai nga gaw, unfinished rai nga naw gau nyam nga law, Ba Awng e, ya nang gaw, dai rai n kai i, dai, o, anhte na, dai sun galaw baw arung arai, nye lak sama arung arai, dai rai dai ni hpun daw hpun tang hta tsat na matu, grai kyu kyu she rai nga law, ngu na tsun yang ai. Brand new nta gap ai ten hta, Ba Awng gaw nye ga hpe gau kaja ngu hku na la ra ai, ngai gaw, jan hpan na chyeju shakawn ai, shi hpe rawt hkyet na nta, o, unfinished garage. Rai tim shi tsun ai, dollar 3000 ram hkyam sa, ai, nyam sai, dai ngang jaw gaw gaw. Dai garage kaw gaw, dai masang nga na ma n re re majaw, i dai kaw gaw, anhte gaw, o, tsat li tsat gai mai galaw ya ku bai shachyaw la na re, ning ngu hkra rai na, i ngu. Sha gaw brand new gaw gap ai, nta langai mi hpe, o, scratch kaw na hpang na, i brand new gaw gap wa ahkying aten hta e. Dai ni anhte hkam la ai, dai nta hpe dungshawn shang na saga ai re. Re wa, ndai dungshawn shang ai aten hta, dungshawn shagu hta ngai law law lang tsun ai, ndai nta hta e. Ding ngu ai gaw, i Wunpawng ni tsun ai gaw, wa, ninghtoi hpe tsun ai re. Dai hpe jashawn na chye ra majaw, anhte gaw shawng na moi na nta ni hta i, kawa nta hpa nta hta i, dungshawn shang wa ten hta i, o, nta langai ngai mayat maya gumja gumhkra chyeju hpring tsup ai, tinang a mayu dam a hku lau nta langai ngai kaw na wan hpe hta wa nna shawng nnan sa wut ai. Dai majaw wan hpe jashawn la dungshawn re. Dai ni anhte Hkristan chye tai wa nhtoi gaw, Karai Kasang ngu ai dai mungga anhte na hkrun lam a nhtoi lagaw a pyengdin, Madu Yesu Hkristu hpe ndai nta de jashawn la na matu ahkyak ai, ngu na tsun ai ten hta e. Dai ni na ten hta gaw, kaman lila lam hpe ma myit sawn yu na, kaman lila hte byawng byan rai nga i, htang hku rai nga, ngang grin tsawm htap ai hte chyeju ngu hpe e, anhte hkam shapraw a lu ai hte seng ai lam hpe e, dai ni loi jahta na matu hkyen tawn da re ai. Re ai gaw, ya na gaw shakawn kungdawn sara wa tsun nga ai ten hta e, Yehowa hte rau re ai sumhkawng sa lam gaw, kaman lila n gap kau ai, na kaman lila n gap kau ai lam hpe e shi tsun nga ai. Yehowa lawm ai sumhkawng sa lam gaw, chyeju hte mai kaja lam hta e ngang grin ai re lam hpe shi nang tsun nga. Nang gaw gaw gap ai lam hpe tsun nga ai ten hta e, dai ten na Israela amyu sha ni nta gap ai hpe ha tsun ai ga n rai nga. Ndai nta ngu hpe hkam la na shinggyim masha ni a na prat hkrun lam hta e gaw gap ra ai sumhkawng sa lam hpe, nang gaw shakawn kungdawn wa anhte hpe jahta dan nga ai re ai. Shakawn kungdawn sara wa ndai lam hpe tsun dat ai ten hta e, nta langai ngu hpe gaw gap na, ngu na tsun dat ai ten, the first thing that we have to do is blueprint rai nga. Anhte gaw masing masa galaw ra i, hkrang shapraw ra, ndai lam hpe galaw sa wa ra ai ten hta e, nang gaw shakawn kungdawn sara wa hku na gaw tsun tawn da ai hta e, anhte na sumhkawng sa lam hpe kaning re shara gaw kadai wa gap ya hku na anhte nga na re ta? Shinggyim masha ni a sumhkawng anhte lu nga hkumhkrang, Yehowa shachyaw tawn da ya hkumhkrang ngu hpe anhte lu taw hta. Dai hkumhkrang dai hpe anhte rawt jat galu kaba wa lam hta bai gaw gap sa wa na ahkying aten hta e, nang na langai blueprint e, dai na ahkyak ai. Ya, America de gara hku ladat hku mi du sa wa ni rai timung, blueprint ngu na tsun dat ai ten hta, ndau yaw shadawng shada tawn da, plan rai nga i, plan. Nambat langai, bill a lam hpe i, gaw gap ai lam hpe anhte tsun wa ai hta, blueprint. Nang e anhte na sumgawm sa lam hpe, shani shagu na sumgawm sa lam hpe gaw gap nga ahkying ten hta, kaning re lam hta npawt hkri dun shatai nna anhte blueprint hpe shapraw na re ta? Nta langai hpe anhte shachyaw wa re ahkying aten hta e, anhte mare kahtawng hkan gaw engineer hkyik hkam ai nta rai di rai, n lu shachyaw rawng shi ai, tingtawng tinghkyin sha re aten hta, nambat langai anhte galoi la san maram ai aten hta, chyoi chyang ai ni hpe san ai e. Nye nta le kaning hku na gaw gap a ra, hpun ngau ni wa gara hku na hta la na re kun law, gara hku re kun ngu na, anhte galoi ma ta sawn sawn ai re. Nhpaw loi hku na madang tsaw ai e, wut wa hpang nta hpe gaw gap wa na aten hta e, anhte engineer hte n bawng ai sha gaw gap ai nta ngu gaw, kalang la anhte nta dingshawn grai yu, grai shang lawm ga le, i nkau tau sara ngai nan maw dat ai rai nga nga jang, gaja wa engineer chyoi chyang ai wa na myi hte yu dat yang, nau n jaw taw, foundation kaw ning ra taw kun, shing n rai yang e, daw hpung daw nu tai ging ai hta, gara kaw gaw weak byin taw nga, gara kaw gaw n ra kaw nau hte shajan lang tawn ta zawn re ni e. Ahkang hpoi si gaw galaw dat ai ten hta, li win li htwet gaw gara hku rai nga i, ngu mi gaw, ninghtoi shang ai lam hta gara hku rai taw nga ai. Lakang lung dat ai hta loi mi nde nda nga, loi mi n taw nga zawn re ni byin nga i, ngu mi gaw. Blueprint, nambat langai blueprint ngu hpe myit dat ai ahkying ten hta, nambat langai anhte chye ra gaw, chyoi chyang ai ni hte anhte consult i, bawng ban ai lam hpe gaw. Anhte a sumgawm sa lam bau yan ang ai. Matut na ndai nta gaw nga pra sa wa na hpe na, America mungdan chyai la pai n mai nga i, she mai nga law, chyai la pai gaw gap nta nta hkan mung rawng nga ma ai sha hte. Rai timung, atsawm sha rai na, masing masa hpe gran rai nna galaw dat ai hta hte gaw shai nga i. Masing masa hpe atsawm gran blueprint hpe anhte shaloi dat sai nga hte gaw, gara nhtoi hta gara hpe ngut ra, gara hpe hta gaw kaning re hpun ngau hpe ngai lang na, ndai hta gaw ngai wut hpe lang na i. Yu ya hten ban naw htaw shat gaw, galaw ai ten hta, dai gaw stove hpe anhte lang wa ahkying ten hta, myit nga gaw, i, nye nta gaw ma ni lak ai sa sa, ya ma bai lu wa rai jang, ndai shawng gaw hpaw ai hpe sa galaw dat jang, ndai safety nau n byin ai i, sara ka di shi hta la shi galai ai rai lu. Chyum mungga hta kaning nga ta nga, anhte hpe sharin nga law. Masha gaw, masha a myit gaw lam amyu myu hpe maw timung, Yehowa maw ai lam gaw grin nga ai da. Ga shagawp sara wa din nga tsun ai, hpaji ninghkring wa. Daw kaba 19 kaji 21, masha myit gaw hpa mung maw ai da. Rai timung, shabyin shagrin ai gaw Yehowa she re lu yaw. Dai gaw, ya tsun yu hta i, ya ndai nta hpe gaw, engineer lata hte anhte gaw gap shangut shakre la na, anhte ndai hta rawng saga. Matut na anhte prat pra sa wa na ten hta, ndai nta hpe gaw gap ngut ai hte sha, ngut ai law, anhte a sumgawm sa lam, ndai shara kaw nga na gaw gap sa wa na, prat hkrun lam hta, nambat langai nan la gaw blueprint nga ra na re. Gara shaning rai jang gaw, Yehowa hkraw n rang gaw, kaning re chyeju wunli ni hta anhte prat pra sa wa na, gara nhtoi rai jang gaw, gara hku, ndai lam ni hpe atsawm sha myit n da nna, blueprint hpe myit wa ten hta gaw, dai gaw hpaw ni lawm ma ta nga yang, foundation gaw ni lawm ai, kaning re material ni lang na re, gara hku anhte sumgawm sa lam hpe shachyaw na ngu lam hpe, ya kaw na nang hkawng hkying ngau jahkum hpang wa ra na ahkying ten ladaw langai mi rai nga ai. Nambat lahkawng re ahkying ten hta, blueprint hpe anhte lu wa ahkying ten hta e, masha shagu gaw, anhte builder ra i, gaw gap ya wa ra re, build hpe tsun wa ten hta e, blueprint wa ni e, kalang lang anhte le, anhte galaw lata amu, anhte lu sha nga na, anhte kalang lang shakawng nna, 95% anhte hpe shaman ya taw nga, Yehowa hpe anhte malap kau ra na hpe grai tsang ra re lu. Grai tsang ra re. Nang gaw myihtoi Haggi kaning nga shadu ma ta? Nanhte law law gat hkai timung, kachyi sha lu la myit dai. Sha timung, n hkru kat myit dai. Lup timung, hkru lu ai n rai. Bu hpun timung, dum lu ai n rai. Shabrai sha ai wa gaw, tinang a gumhpraw ni hpe e, wawk ai tingsan hta bang da mi ai. You are putting in the wrong bag rai nga i. Yehowa she jaw ai chyeju she re wa kalang lang, anhte atsam, anhte marai. Tara jahprang laika hta Israela ni hpe shadum ai ndai rai ma. Nang gaw tsun tawn da, jahpawt jau jau e rawt nna, shana aten hkra lai hkra, hkyi ba let shat sha timung, kaman lila nga jahpan gaw anhte n mai lawm ai. Naw yup nga ma yang, ngu gaw, Yehowa tsawra ai ni hpe e, ya anhte kanu kawa ni pa naw, anhte ma ni hte naw yup nga yang, hpa hpa di n galaw she yup taw nga ni hpe wa, yi ndai ni hpa baw sha ra na kun? Sha ra ngu hta pa naw, nye kasha gaw ndai n ra ai ngu hpe naw hkoi gaw lu. Nye kasha gaw ndai ra ai ngu hpe jaw ya, shinggyim masha n hkup tsup ai ni pa naw, anhte kashu kasha ni hpe, i ngu mi gaw, jahkum tsup tsup ya mayu rai yang, tsawra ai nu wa ni e, Yehowa anhte nu ni a hkritung kaw hpan ai shi re ai gaw, anhte hta hpa baw ra nga ngu hpe shi chye nga lu ai. Shi matut lam woi ya na re, matut na hti wa yang, kashu ndai chyeju ni hpe lu la ngut yang, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli re. Kana nsi na shi shabrai zawn re. Ya, ba wa yan ang ai. Myit tsang n ra lu yaw. Yehowa hta ap na ya dai ni mung, hpung up wa mung hpung hpyi, anhte yawng madu na hpung sha ni jawm hpyi ya na re, anhte gaw dinghku hte na i, anhte kashu kasha rai, 60 ning madu anhte hpyi ya. Taw Abraham, Isak latsa ning, htaw Sara 90 ning kaw she ma ba a gaw i, Karai Kasang dang hpyi lu ai atsam hpe madun mayu majaw, hkawn sek ai na hkritung hpe shi n lang ai gaw, htaw, i, chyu chyu e ginsa zawn ma pyi kyip ma sai i, ma rawng ai kan rawng sai, Sara hpe lata la ngu lachyum gaw, dai rai nga. There are so many ways that the Lord can bless le i. Ngu majaw ndai chyeju hkringhtawng ni hpe matut hkam la la lam hta, dai ni ndai dum nta hpe npawt hkri dun shatai na Yehowa nan hpe jaw ya makang sai re. Dai rai majaw shawng lam prat pra sa wa na sanghkawm sa lam hta e, bau yan angai n nga, anhte nlang hte na sanghkawm sa lam hta e, Yehowa gaw gap ya ai sanghkawm sa lam re ngu hpe myit dum nna, matut na anhte sanghkawm sa lam, Lord, shape me. I, anhte na sanghkawm sa lam hpe matut na gaw gap ya re. Nang ngai gaw gap ai prat hkrun lam, ngai mayu ai, nang mayu hku she gap ai gaw, Yehowa gaw gap ai sanghkawm sa lam gaw, Yehowa shi ra hku na gaw gap dang ai rai yang, anhte shi a chyeju hpe anhte shakawn lu na re ai. Anhte n dang maka ga ai, anhte prat hkrun lam ya ngai nang ngut jang, an la sanat sa gap na hkyen ai rai nga. La wa re ai, an kawa sana lawm na sa gap ai she rai law, dai ngan lum hkawm na re ngu ma shadu da n ai, shi sanat ai sin ma galaw da ya na, n chye gap yang n byin ai kaw na, ya wa la dai Greenwood kaw sa gap. Timung, tsun yu ga hpa baw re ta nga, Yehowa she makawp maga ya gaw, Yehowa makawp maga hta gaw shim nga ai. Mungkan ga na sanat ni nga, mungkan ga na all the security company, they cannot protect us 100%. I, Yehowa makawp maga hta e ndai dum nta kaw na chyeju shakawn hpa lam ni law law hpe hkam shapraw lu na matu gaw, shi a na makawp maga lam hpe hkam la na, matut na shawng lam hpe jasat wa ten hta e, 95% gaw Yehowa jaw ai chyeju re. 5% gaw anhte n lagawn na matu galaw da ya sha re. Dai 5% hta e timung i, matut na Karai Kasang jaw ai machye machyang atsam marai ni hte rai na, anhte shakut shaja ai hte rai na me e, grau na Yehowa chyeju hpe hkam la nna, nan yan na sanghkawm sa lam hta rai timung, Yehowa jaw ya ai kashu kasha sut sali wun ni hpe hkam la nna, dai chyeju hkringhtawng ni hpe matut ginlen ya u ga. Yehowa nan hpe shaman nna, mausin nga u ga. Yehowa nan hpe shi a myi man nhtoi jahtoi ya nna, matsat dum nga u ga. Yehowa nan hpe mada mara nna, ngwi pyaw shangun nga u ga law. Kyu shang lawm ai, de na, jahku jingyu ni, manaw manang ni, tsawra ai nu wa hpung sha ji man yawng hkra hpe, hpa nan bu gaw hkap gaw, hkap lawk dum na lam hpe mung ma tsun yu ai re. Rai yang e, bai na mung, anhte ndai Madu daw jau hpawng ngut ai rau, anhte chyeju lu sha na hpe jawm hkyen lajang da ga ai re. Yawng hkra, hkru hkru hpring hpring, rau sha jawm hkam la rai tina, ahtang anhte ni hkut na dingdung hte hte rai, rau hpawng rau de na matu mung, hkap na, anu wa ni hpe jin nngai re. Rai yang anhte ndai lusha sha hku hkyen lajang ai lam hpe gaw, anhte buffet e set up galaw nna, anhte ni matut na set up galaw da na ga ai re. Ndai car garage de nhtang anhte ni, dai gaw e, tsawm a lusha ni, lusha sha hku hpe e, anhte set up galaw da ga ai. Rai ngut ai hpang gaw, anhte shinggan de kasi ai majaw, gung sha na matu n loi la e, rai gaw, sagoi hpe e, nhtang anhte ni ndai kata de e, bai hkring ni kan set up galaw la rai di, anhte ni matut na ndai gaw e, dinghpring sagoi hte rau sha hku ni hpe e, anhte hkyen lajang sa na ga ai re, ndai hta e, bai wa gung sha re gung nhtang, loi mi jawm galaw na matu mung, tau hkau na nu wa ni hpe majin yu nngai re, loi mi, anhte aten gaw lai la ra mat na hku re ai, i, dinghpring set up galaw ni ndai kata de bai, anhte ya nawku hkra shara wa nhtang, anhte bai galaw na ga ai re, dai majaw gaw, nu wa ni yawng hkra i, chyeju hte, chye mi hkam sharang ya rai tina, anhte mung majin yu nngai re, rai yang gaw, anhte ndai lusha ni hpe shadu kajawng ya ni, mana, mani mana sha n nga lai wa sai bat kaw na ye, wa sa sa ai kaw na nga me, karum shingtau la ai kanu kawa ni, mana 2000 jan 3000 ga le ni pra ye, anhte jawm, dai mung hkra jawm shadu da saga ai re, hta e shang lawm ai nu wa hpung sha ni hpe e, manaw manang ni, kanu kawa ni, kanu kana ni hpe mung, kanu kanu tam sha ni a hpawng lai hku na, nachying wa, chyeju dum ai lam, chyeju dum ai lam hpe tsun yu nngai re. Bai na, dai ni anhte yin dai hta e, hkyen lajang wa ai, lusha lam hta n nga, i, dum hprat re lam ni, anhte tau hkalum ai, manam hkalum ai lam hta, hkabawk hkalum ai lam hta e, nhkum tsup kau ai ra rawng ai lam, ngu anhte poi shabyin shatai komiti ni a ra rawng ai lam, rai nga sai, tsawra nu wa ni, mara dat ya rai tina, tut na tim, angwi pyaw hte dum tam shara ni hte rau, dum ni hte hte rai wa chyeju hpe rau sha shakawn kungdawn rai na, tut na anhte sa wa na matu mung, nu wa ni hpe jin dat nngai re, yawng hpe chyeju kaba sai. Karai Kasang Wa e, na a chyeju san san du sha ni, hkungwoi ni hte rau sha anhte tsawra hkungga ai Karai Kasang Wa hte, anhte angai hkum ga nnan hpe Karai Kasang jaw ya ai hpe e, anhte hkum sha ni rau sha kabu gara ai hte e, na dinghku hta anhte nang hpe madu daw jau, ap nawng akyu hpyi la lu saga ai majaw mung chyeju dum ai. Karai Kasang e, dai ni ndai hkum ga hta n tup na mung, Karai Kasang shaman ya na hpe kamsham nga ga ai. Dum nta ni, tsawra myit hte e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, shanhte numsha hpe mung anhte hpe e hkyen da ya myit dai. Karai Kasang e, ndai lusha hpe mung anhte chyeju shakawn ai, anhte hpe e wenyi mungga lusha mung dai ni hkam la lu ai. Anhte hpe ndai lusha hta e sa du nna pru up tai let, jinghku jingyu ni, ap nawng shakut kabu gara, shadu chyawm lawm ai, anhte hpung masha ni, salang ni mahkra hpe mung Karai Kasang grau nna, ngwi pyaw kabu gara ai hkam kaja ai chyeju jaw ya na re. Anhte hkam la na rai nga ai hpung masha ni hte hpungwoi ni mahkra ndai numsha hpe rau jawm hkam la wa shaloi, anhte hta e n hkrup n nu ai, lu shut sha shut ai myit hte n mu lu ai ana ahkya hpa mung n du n dep n hkap u ga, kabu gara ai hte e sha hkam la lu na hpe hpa mung jaw ya rit, jaw ya nga dum nta ntsa mung kau nna law wa hkam wa ai chyeju mung nang wa jaw ya nga rit, ngu nna, anhte hpe chyeju hkum tsup hpa jaw ya nga ai, jaw ya gam ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu ara hpyi ap nawng ga ai Karai Kasang Wa e. Amen. Chyeju kaba sai. Ga na ngwi pyaw hkam kaja ai, lu sut lu su nga mu nga mai, mayat maya gumring gumrat ai, chyeju akyu ra mahkra gaw, Karai Kasang a chyeju san san hte sha hkam la lu sai. Ndai dum nta nnan a ntsa e mung, nta madu rai nga ai, salang Hpai Zau Gam Awng hte ningrum ningtau jan, ginjang htang ra, yan a shawng lam asak hkrung lam mahkra ntsa e mung, mayu dama, kahpu kanau, kanu kawa ni yawng a ntsa, dai ni sa du kabu lawm nga ai, anhte kaji kaba yawng a ntsa, dai chyeju gaw htani htana pyi sa, anga nga shawng ya myit ga law. Amen. Myit ru myit sang hkyi bai tim shakawn na, pyaw ting yak ting byin ai.